Radovane Milovane. Hvala ljudi što ste dali do sada ovoliki doprinos pri gledanju, slušanju i prosljeđivanju mojih snimaka. A danas ću da posvetim snimak Tomindanu, odnosno imenima koji su vezani za ovaj praznik, prevashodno narodnim imenima, i da jednom za svagda dam razliku i suštinsko razlikovanje između domaćeg glagola tomiti, što znači mučiti, i starog korijena koji je vezan za hrišćanstvo, a to je theomas, što znači blizanac. Razlika je između domaćeg i stranog, što postoji to h lagano između, i zbog toga se imena koja imaju u sebi u korijen tom ne mogu svrstavati u tu skupinu, nego u skupinu domaćih imena, kao što su imena Toma, Toman, Tomaš, Tomašin, Tomica, Tomiša. To su neki primjeri muških imena koji su vezani za ime, odnosno za glagol tomiti, te složeno ime Tomislav, koji, zbog čega je i dokazano da je to domaći korijen tomiti, što znači mučiti. Mučiti se da bi nešto postigao, da bi nešto dobio, s mukom, s mučnim trudom dobiti neki rezultat. A nekoliko primjera ženskih imena su Tomila, Tomislava, Tomislavka, Tomislavna, te Tomana ili Tomanija, Tomanka, Tominka, Tomira, Tomirka, Tomka i Tomna. Ovo su neki primjeri imena sa korijenom tomiti, što znači mučiti, i usko su vezani za ovaj praznik. Svima koji slave sretna slava. Do sljedećeg slušanja. Vi koji se niste pretplatili i se pretplatite, te proslijedite drugima da pregledaju. Dajte sviđanje ispod svake snimke koja vam se dopadne, te stisnite zvonce da bi pratili kada će novi snimak izaći. Želim vam ugodan dan. S Bogom!